Haleluya. Kaitor kaham. Kaitor soishe kubino hakite bin hamjang mago asung sane mani robe mung sabana sunane kri. Tamani ba bo hamjang ma thaisa bai. Bini sogdari sadala subrayum jisu Kristo no roh kaike jisu Kristo asung saro phai thepe ma bai. Chini bangi kaham ka. Hagi chini bangi akaham amma thangjam langma manka. Haleluya. Soishe jisu tongthake tongthoma juda alaida te langma te hamari te khaksangma bo sabongrung no tongo. Haleluya. Asungsani rangri rangsaru phainate kisapano wana yate kiriya tamani ba. Soishe jisu no nukhungne malik snamka eba kan nukhungne bugra snamka ba. Aro asungsani mani khaninate kisapano wana mongte kiri mphaya. Haleluya. Balaina tongthogo soishe jisu tongma bangai hani bangai rangri obo kotoria rangjak rupai obo kotoria ani naisung khabo jisu Kristo haike kaitunu mungo kaplai ke ani bakhano ani yaprino karake bera wihing mana teke te bini mungo hamsaja ke te luku bai te dopha bai te jati bai borok ka hamjang na teke tongnani obasa ani imang. Haleluya. Tongmuno nung borok kaham hinjagai ham yakhlaya kaham kete bless ngite tongna musugung ke khorok sasuk norok o bible verse no poridi ang norok no pore khnari wana o bible verse log chapter 6 verse 37 no tamai nisha. Haleluya. Sung obakisa phari pore layana. Haleluya. Amen. Ora hain chau buino majra tabedi haki kaitorbu norok no majra ber glak buino borok hamya hinoi phunukna tanai di haki kaitorbu norok no borok hamya hinoi phunuk glak buino nakardi haki kaitorbu norok no nakarwana. Haleluya. Busuki soi sajak tong au buino hamya ta sadi buino chaya ta sadi buino tanai sledi chini samungi abo buino hamya sanani buino chaya sanani buino naislinani obone bustumna bongkha kaitor. Haleluya. Buino nung hamya nung chaya nung mungsa sia butu aini hinani chini samungi abo chini samongkha jisu ne kongna kaplai ki piri hakite jisu ni mungno kaplai ke sungsar ganangi pinane obose chini samung hakichung o lama no hinglainai hakichung o samungo no hinglainai. Haleluya. Apa kaitono hamba ya phuru o jora kamna ya phru mambangai hakin robu tongmung no kaham hinjangna musukake kaham kete ham sajakte bless kete tongthongmung mol brungni langmano manna musukake norokbu faisidi tabulai jisua gosisidi yes jisu nung cross saka thima ba ani bangai kaham kha chung khlaime samung nung khlai phagani nung khukbai gosidi jisu yes nin thik tharba ang katharang khaine nini bahan sakak jamo ba ang ganang khaini gosidi nuno lachima sungsake te borok biskang khukti musuke bujama ba al lachima sungsani ang yokhani khukbai gosidi jisu no nukhungni malik snamna di jisu no nukhungni bugra snamna di jenini tongmani bebag abo jisu Kristo no ya paridi malik jisu no snamde jisomo yo jisu no nukhungo malik snamo arun tongthongmo khaksangmo hamari phaio tamni himba chini borokni life bo asung saro problem phaio phaifanu tamongui chung a problem ro bai bahik yak jogna hike chung jisu no malik snamka tamung no jisu no malik snam mani yagulo a problem ekdin phan tongui meya duidin phan tongui meya srap sabana tongui meya tamani ba nukhungo malik tongo angnaro no bujina na bangi example sanai tamung no notebook sawo sikok khogna phayo. Haleluya. Tamung nok khungsawo sikok khognan phayo ike notebook sangke malik kring har sikok habi khogui talang thangnai je mani tongmani tongmuna aro malik tongungke a sikok malik no nugui tewaisa kifili thangpine obahaino chini langmawate chini nukhungo malik na bangi jisu tongmono nini nukhungo jisu kri hingake tongmono nini nukhungo nung jisu no gosai nama kri hingaka abo problem phainai hakite nungbai no tong phainai hakite nini langmano na phainai. Haleluya. Tongmono nung jisu no gosai najak hingka a nukhungo jisu malik hingake aro asikok nokhungno nugui phirok thangmai ka a problem uteisa phirogui thangphiano hakite nung safety tongui manai hakite nung hamarik nangke tongui manai. Haleluya. Te belai no pipeline te hambaya puru kaito no mo apply ki noro hamsa jakte khakchama mantong hinai te kite o ani video no nuk tong nairo khoroksa bebag no
bless kete hamari manto hamba jisu oro nai to na bebag borok ro ulo phanai tung yagul phanan tung 1 বছর 2 বছর 3 বছর 4 বছর yagul phanai tung প্রভু যিশু o testi mari ro no khake o phurung mu no khake প্রভু যিশু borong ni no khongo borong sago bebag jaga no bless ngadi jisu ni mung bege hallelujah thank you holy spirit phala katar jora ka hamna ya farman bage hallelujah amen khakite naro bo jesuk mansak share khlaidi buini mobile la buinai thungna na ya thung bui chajak thungna chajak ya thung apon chini samung chung khlai ri nai angbo abono wansugu buinai thungna ya thung hapana kaitun kopma ka hamnu sanai bui nai keba khunju tongkeba khana kha khunju kuring keba akok thairona khana ya bo problem khlai nai hallelujah tomuno nung gosi wina kha jisu no ke no a problem ni yagyok nai hallelujah tomuno norobo o video no share khlai di jesak mansak share khlai di e joto ni thani no hallelujah hagete borobo amma thangjamu langma te jisu chungno mathang langmani hage cross sakau bini langmano riklamona a phan bai ke chungu mathang nai a langmano manna bane hallelujah god bless you jotono kaham tongdi kaitoni hamari mani tongto amen